Uma ni kan ngon keu sidroe teuk kapal lé ngon. Ya. Tapeugah masalah ulôn meukilo lé biu. Kira kate awak gah dum. Mulhok, mulhok, mulhok jih laju. Ai. Ada bukit zaman noh kalau lengan raja. Bukit zaman noh, meunoe jak bukit zaman noh, ha. Oh, kalau punggong-punggong minyak, minyak mana? Ya, hom tu. Nyang hana peureulèe peugah nyoe keu laju. Budak. Masalahnya, cewek. Kek zaman now, oh, cewek, kan? Cewek di Instagram, Twitter, bak FB. Bak FB, oh, kadang-kadang. Lhèe-lhèe boh, kok kira lhèe boh? Hansip jaroe, hansip jaroe, tamah. Jadi, bak FB, macam na keu laju. Nyoe kek zaman now ka belajar Laila. Kek zaman now nyan peuket hai. Awak droe keudepu, keudepu mandum. Kek zaman now nyan na. Ata kok peugöt. Ata kok cuy, kok cuy awak pane jih. Ka dunia awak. Awak Indonesia kah? Indonesia, kah awak pane? Kek awak Aceh. Mabuk idaneuh, mabuk ie putéh idaneuh. Pakon? Bèk neujép, bèk that neujép ie putéh. Ie putéh. Ie mon kon, ie lin mineral kok. Iya, kuah dari pegunungan asli ikut iklan. Kon kemajuan. Ie lin mineral kon ie mon mak. Alai ka eu mai meukat deh lin mineral. Buta ke. Ai deh meukat nyan, nyan deh péng nyan. Iya. Nyoe bèk lé, bèk lé, bèk lé keu nyan. Nyoe tabahas masalah kek zaman now. Kek zaman now ka merajalela nyoe Aceh Timu. Nyoe kon. Jangan kek zaman now, anak zaman sekarang. Zaman zaman nyan sebenarnya bahasa Indonesia. Zaman sekarang. Man zaman dudoe kiban man? Anak alam. Zaman dudoe meunoe. Kek zaman ni. Zaman ni. Kek zaman ni. Zaman masa kini ya, masa kini. Sama sih. Kek zaman dulu, ni mabuk ie putéh, padahal peugah ba cerah muka ni. Jadi kena ulèe mupok je. Na teuh konflik, leup lam kasô, mantuk bak thot. Oh, ilôn hana giloi mak u. Wah, na teuh konflik. Teuh konflik, cerup leup lam kasô. Geusah. Menang. Oh, ya, ho, mengapa buka cit. Nyoe kira ju. Di Aceh Timu, cewek-cewek. Hana dunia cewek tu, meugira ju. Oh, di Aceh Timu, asai ka seupôt, kena bak gor, teumpat gor. Angke gor. Nyang main bola ya. Nah, nyang trok kan dari cewek, Jawa, hitam, putéh, kuning, coklat. Apa tapak kena? Sot dua beukah taut. Oh. Yang hana luwa panyang pah taut, kah taut, beudeh merah dalam. Ladôm, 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 pah. Linoe sampai keunoe, pha-pha deh. Keu nyan kita padahai Aceh, Aceh Timu, Aceh Timu kon le dayah, tapi haju di cut, bui di cut. Padahai Aceh lah sejarah. Oh, payah pasti, ya. Tak mau Mekah lah Aceh. Oh, ya. Nyoe kira ju, nenek umi Aceh Timu kon, ka peugah wok, ka plah teuôt-teuôt le beu, pahat. KPK yang KPK. Ikut model dia peugah. Ikut Yong Lek. Yong Lek tak ikut. Yong Lek. Ikut. Jih, ikut jih na agama tanyoe. Abu Teuming ikut. Abu Teuming, Abu Paya Pati. Ikut. Nyan jeuet tak ikut, ha, ulama. Makin zaman nyoe, hanjeuet keubuet lé. Lagèe Teungku Rocky meusi, ai, ka geupeugöt lagèe nyoe luwah panggong, panggong pre penonton, pre geuundang nyoe keunoe kan. Hana penonton, faham? Itu apa na penonton tan, panggong pre. Parkir Honda pre. Karena penonton hana ada nyoe. Penonton hana. Padang ni follower nyoe, hai turi nyoe lah mureu. Pamflet kana apa dia? Nyoe bèk lé tapeugah nyoe, Pak Rocky ka, Pak Rocky. Ha. Pak Rocky pun dia jasa. Ka, Pak Rocky, Pak nyoe. Pak Rocky. Pak Rocky. Pak Rocky pun dia jasa. Pak Rocky ya, nyang Pak Pu Syahrul bin Syamaun. Nyoe wakil ni. Wakil Syahrul bin Syamaun, nyoe. Nyoe Hasballah bin Taib. Pak Rocky. Oh, kawé wé, kadang. Kawé wé. Ya, Aceh Timu nyoe. Aceh Timu. Pok liu jasa nya. Pak Rocky sama anak Pak Rocky. Jalan dua jalur. Ha, dua jalur. Sang kira aja ke buat lah jalur, si lapan jalur ke peugah. Malah hanjeuet, sabab kalau si beuet. Oh. Ya, kalau si jalan nyoe beuet. Sabut. Kena nyan. Abé beuet. Hanjeuet peugah lah jalur. Mupok abé. Meukayo. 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 Dia abé ni patai lah. Hanjeuet peugah. Hanjeuet peugah, nyan patai. Meukayo, meukayo. Meukayo. Gak nyang kok dia jasa kena yo. Bèk lé ka peugah lé jalan. Di rayeuk, na kena di rayeuk. Nah. Oh. Tapi kuat-kuat kena. Oh, Kuala, Kuala. Kuala. Kuala bina lah. Oh, di cut kala. Kena Kuala si. Na Kuala. Kan selama kedua bos kita yang bersama. Laut dah kaya. Pak. Habis ujak. Ikah wayah laut dah. Hitam, hitam. Hitam agak andu dro. Nyoe buta lom. Oh, buta lom. Kali geuék tanyoe keunoe ka peugah. Teuntang jadi mu. Sibang gudong ka luwa. Tanyoe ka geuék keunoe buta jih bacut na buta tahargai penonton. Penonton lebih hana tahargai ju. Tahargai penonton. Pat na Honda nonton nyoe ka jeuet cit. Padatan, padatan. Kai nonton nyoe ye. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyang gahek that, nyang gahek that, gahek that. Ha. Jinoe kan? Jinoe kan? Sapeue lom keudeh bak zaman nyoe kan? Di zaman nyoe hana keubuet. Peugah bak rakan-rakan. Taruh na dek. Insya-Allah na. Peugah bak dek, bèk jalan-jalan tangan di zaman nyoe. Hana, hana, ilôn. Ha? Na ku buka FB ya. FB. Ha. Kaki ka bak hashtag na, kaki zaman now, kaki zaman now. Nak dang meunoe? Ah, meunan dah. Meunan dah, kira ju kaki zaman now. Meunan dah, meunan. Oh, ya kubur. Meunan, tok ilmu nyang kaki zaman now, hai kata pasti mabuk ngi putri. Meunan dah pakai kacamata, ah. Nah, kacamata, nah, kacamata. Hai, fikir lé. Hanjeuet tinggai nyang kacamata. Oh, kacamata, kacamata nyang kena. Iban juga abang kata pui deh. Kenapa kacamata kan kaca? Kacamata apa ni? Kacamata. Kacamata je dah. Hai kan. Peugah laju teuntang khas Aceh. Khas Aceh le, peue-peue. Ingat Aceh juga. Timphan. Ha. Dugong. Ha. Kan apa? Kok jih le, pulut. Pandai pulut. Ah, pulut. Apa dia kan pulut? Pulut. Kuah tuhé, kuah tuhé na Aceh. Kan mesti Aceh Timu, Aceh Timu. Aceh Timu. Aceh Timu je yang viral-viral bak nyoe. Ha. Timphan. Pu timphan nyang viral perasaan nyang awak jai. Oh, nyan. Kuah, kuah tanah ni kan nyang duek bideh kon, nyang duek bideh nyan. Pat. Kumanti. Kumanti? Oh. Kumanti beune makanan kebukaan. Kok pangai kumanti? Hai, kon nyan, nyan nyang viral. Hai. Nyang na viral bak nyan, bak tu nah. Beurai po? Nyang na viral bak media sosial. Oh, media sosial. Nyan keuh makanan kesukaan suku pedalaman nyang na di Aceh. Ya. 45 ke dah. Makanan kesukaan tanyoe timphan, dugong. Tapi inan bak geutanyoe di ibu kota di rayeuk hana meukat-meukat timphan kecuali bak warong biasa. Ka payah na. Nyoe kana resto ka kafe nyoe ka kafe jih hana miet lalè lé. Nyang lalè luka jinoe Istana Es Krim. Istana Es Krim, oh, wajar, ya. Wajar, wajar. Nyoe, wajar. Kok kolo je? Kolo dah di jameun ni. Nak jak-jak keunan bak cewek ya. Bak kafe ya, nak jak kafe. Tuboh bak kafe tu tadi. Bak kafe. Kafe, kafe, kafe. Kafe, kafe, restoran, kafe. Kafe. Tempat makan minum. Ah, ya, jak ureueng inong ureueng agam jeuet makan minum inan. Kok ureueng inong ureueng agam jeuet makan minum. Masa jak ureueng inong ureueng agam jeuet makan minum. Maksud lôn kan? Minum, makan minum. Makan minum tuléh. Ié, ié na, minum. Bu na. Ah, soe makan, soe minum benda. Ureueng agam makan, ureueng inong minum. Nyan di, apa peugah nyoe aro? Bang Meda aro ke? Ya, kata lah. Jadi, lé peugah hareuga bos. Mabuk ngi putéh.